Wale ambao ase Kenyoro kya Bonyabu ensemo ya Nyamusi wodi ya Bokeire ibunge ya North Mogrango ime ya Nyamira ase umuyaga bwa matanga yo komwenia Caroline Nyanchama ase ngayo buya oyo togete gaitire n'umubere wa yego toka n'ekingoma cy'intindi hase cy'insi ya gaime ase umuyaga oikeranwa n'abarayi bakora wano yokoriya ekirokyo bwe MC Bokeira umusikema ikyobaga oyokoriye ekirokyo bwa Senator Nyamira umusike engineer Adams Mochenwa ase babirabo bagikeria abo komwe korekega na gosaba bakagerwa banaliwe Michael baga nguru matongo nje bakondo koma ko gati jinja mokega nene kirongoranga ngo minyoka na keretu batwale ngenga keria matiani kabate nguru chande na tito stingicheti ngacha ngai kuneso umuntu akoyage soko bakuwika ngai yagigabo endongo tana kitobwatane to make sure justice yachire mambingo gochako toka jinsi yaganende Mr. Chief jinondangre sana ne abutuko tuchikoriyo monde na abutuko taona tokora I'm going to condole with this family otana yente kingo chikokora kana Bukira nende ona kiangu anone MCA bona ngirwe chikokora kana nende Bukira nende this must be an end kumosirio mwanchuo oyo orenge esira nene ochiasa abana baye nende gintu kyo cyane mono kelia una nama kweli batabangirete korengana no konyora kwane kuna kore na arorire abana aba mbagorere bikoroto baguchire school nende basirwe egere mambi bache gokonya efamilia ye so abantu baminto postmortem yakoletio mwana oyo they got confirmed that she was murdered. Otina kuwaka yotemine tina ekesi kiare rabu. Bado kama uko na information kuja nipe. we don't fear dying, we don't fear. We know, the community knows the suspect. ekereke kyo musikema ikyobaga nigaruro gosaba gocha saba Keira komosira seganga yayo kuriye kirokyo bwa MCA 2027 na kweranga na chekorigereria chi project cha mache chipara na kwena na chipasari kirarage kwa bisi bawira bamura mbali kubika na mechi onyo muro monena abarasari njete ndibosari bali bamaite ndene nguita bande ina mbesi mine ya mumbwate bali kuchiko chinchi mambi they wana nile ngo wata ya maiki agamba 2027 ngo wata ya bewa ya tinda chimakoko tingo gamba ngene mbali chibasari ndo sio para boke ndo sio roche nyumote de gutuma kora accountability county onya ndo nyuti ko kora nje no moko inde na moko mbeke semwa kebite ndeni uronta ya pore tingo ta pore sababu batara bula barwa ko wasamura bari omusiko baraga naro chakore pachira ndaga iga na shopping kero amatangara tambo yakora mawata bana batona abawo tone bakonye tenoro omusike bayakora ko baraga mumwe atisa secretary omusingo basaba sebanja yenda yoze asentunda ya kabiri nigo engineer Adams Mochenwa agenderere gosaba abanyamira kumwa chikura chisaine ko Senator Nyamira aiga maiga yo gukora namba ibere asobo choriwo Jemo Chenwa Adams uno muntu uri atebire abande batebo mwana bwobunda njena abo tekero wa Senator wa Nyamira County 2022 nende una maete mwabogete mambia mukangakira chikura mu hospitali bo mukabere polling station mukaganya mpaka chikabarwa wono mbabori iswali arimo emyaka yatiga irebere moroche nende ndaira namo ngakere go sentige kuro ne chiao igo ninje mukabwate Steven Nyarike Mbonde Ensoko TV North Mogrango County ya Nyamira.